Long live! Long live! Long live! J I Kathar long live! Long live! Long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Rao sir long live! Long live! Long live! Rao sir long live! Long live! Long live! Basapi Amei long live! Long live! Long live! Basapi Amei long live! Long live! Long live! JKF long live! Long live! Long live! JKF long live! Long live! Long live! No autonomous state! No autonomous state! Hemprek long live! Hemprek long live! Kopi aning ke-oi pensi nangli methang asong pen chi-osi APHLC along nangli kachingbedun ma, labangso aputhak nangli than. Choro parpiklo, atum news atum kadokave atum hadak kardom pajirlo, kardom. Nelitum ning oi athe pini ma joining kebi athe lang helo, BJP along 2013 aningkan mesi BJP along dolo, mo itum neli thanlo. Athe BJP 2013 pen itum poriborton pu hawa pen ajoksi itum aphan nangpalulo, aphrang Congress si dolo. Congress dobom apotsi poriborton hawa pen nangpalulo. Dongmukak along kevang hala Radha Singh Rang pensi MP nangchitoi non, MP nangkehai te Autonomous State aphan ke BJP pen nangpipo pu aphan dolo. Halaso nelitum nening pharephaklo Congress dobom ahut pen. Pharephak athe lalo. Athe AC dobom ahut te Hemprek kesong bomlo ke Congress atum ke pridaklo laso alam. Apotsi Congress dobom ahut pen BJP laso Radha Singh Rang pen ajok MP nangchitoidun non, lapen ajok atum aphan Hemprek nangpipo pu ke pen poriborton ahawa pen ajoksi itum aphan nangpaludetlo. Anke dak Karbi Anglong ma ke jaka soi pensi itum aphan kam nangpaklemsi BJP chevaruplo. Lapen ajok poriborton pen ajok, lapen te development pen ajoksi itum ning chethe dolo. Hemprek along po lapen kachingthur amo sitame BJP along pen itum chedun te chingthur amo dopo. Athe Jilangso a PS ke 1963 pensi dak kerong kesenglo. Lapen kekhang ta avelang apotsi penang an bak kengkam chejordun thekji mene pu kematha pen ajoksi itum BJP along chevarlo. Laso aphi itum langbomlo 2020 lockdown ahut, August achiklo ne laso ahut pen cheripluplo, cheripuplo ne mem pu pen. PS along pen local committee president ne cheripup athe abangke lasonlo. Athe non aphi kevangbom atum aphansi risipo, kedotang a BJP atum aphan ke hedi, latum ke ingthanbompo, langponpelo. Lasi senior atum aphan ke dotanglo lema, oma hedi langponpepo, non akimi abang aphan atum ke important pipo. Amatsi grass level atum ke thangta chinine di rong aso ke apotsi, ning kechethe laphan, inut MLA Momin aphan pahailo, nangthan keme has ke phone chingki pame pa aphi ke nanglanglelo. Lapen aphi sa Mukut Mahanta aphan kon 17 aningkan sitame chepaduklo, alangli pahailo, neli hem asi hang bang. Camping kuri sitame nangphan ali non theklonglo, la-an sitame nangpipo pu ilitum Karbi akhei alongri mate, adim arong abangke ali nangpilo. Bang aso adim abangke ekdom pakka nangtheklongji Deopani adang sitame Karbi Anglong adang atum katu chini sitame Deopani along abangke Karbi bang aso akhei along adim pulote ali pakkaji sitame itum Arleng along nang ta kimi ave. Lalo, lasi itum pini abangke don pharo don ingkoi abangke itum BJP pen kevang atum 80 ghor do, 80 house abangke BJP pen vanglo. Anke 40 abangke Congress pen don pharo throk dolo, ASDC pen dolo, lapen CPIML pen me dolo. La abangke kedamtang PC CPIML dokoklo pote candidate dak dokok pen ajoksi, ni banghini dolo. Lake, lasi pini abangke la non kevangji MP election pen abangke itum kematha abangke ajat a-party pavedet. Athe kedamtang BJP atum aphan itum dak Jilangso a PS ke pahai ver ason soksi non kevang. লংটো তেওঁলোকে বংগভূমি বনাবলৈ বিচাৰিছে আৰু এইটো বন্ধ কৰিবলৈ এইটো ডিফিট কৰিবলৈ আমি APHLCহে কৰিব পাৰিম। Lapen sir nangliphan karju dolang. MP Horen Sing Bey nangliphan karbok alamthe lapuson henlo. Karbi Anglong Lucifer ke J I Kathar henlo pusi pu, lasi labangso alamthe aphuthak nangli ahin pen pilo si pu ke. Ahok alam abangke alanglitum la ha kecheng pen, ha Semson Sing Ingti arni pen ta, la ilitum Autonomous District kehang ahut ta Christian Honghari pu alam pethepo, hala kaperem akam. Halabangso ahut alanglitum la Autonomous District nangne pu kipu atum, alanglitum pulo nangtum Christian atum akam halaso ahut ta. La nangtum nangphuchar budak ta laso a Mikir Hills ke longle pusi halaso ahut kipu. Lake alanglitum le kaningje kali lake. Keche atumsi ketoi kapaningje. Karbi Anglong pavedet nangpo aphan lake. Lasi non ta alanglitum ningje tanglelo. Nelitum ke APHLC pen ke nelitum dhormo alam ningje ingtungte. Lasi nelitum ke thak ra thakdun morem bomlo. Seta thakdundelo te nelitum keremlo pusi mathadetji. Ahoklo nelitum arlo pen kopine duk pu nelitum mathadetji. Lasi nelitum lake chingvai-etlo, nelitum non ke chethakdundetpo. Lapen Lucifer pu pilo, lake Bible alongsi dole laso Lucifer pu apot ke. Alanglitum Bible pu pudamdede si Lucifer pu pudam. Christian pu pu kangtung ke alangli lapu jo. Christian henopik pu pu kangtung alangli abinong ke. Lasi seta chinilo, amethang a-ik akleng ta Christian a-leader ta. Church leader. Church a-leader, Chandra Bey. Alangli ta church a-leader, latum ke alangli thangta kali la, la Christian pu alam kapele dam ke ilitum aphan autonomous state papelongledet nangpo aphan lake. Pachebohong nang, tribe atum angbong pachebohong pachethu pachethat nang, anke autonomous state papelongledet nang, Sixth Schedule ta papangtang longledet nang pu lake Bongo Sena atum abidi kanglim lake. Horen Sing Bey ke alanglitum asakor chot na lake. Bongo Sena atum asakor chot na alangli ke. Lucifer pu ke hi pu ke lake. Neli le hi pute nanglitum aphan nangchorui rui det pu. Nangchorui lake di lake. Theklor alam lo ke di. Neli so dingrong lo ma di. Neli no dingrong lo kalidet ke ante lake. Ako son ke Bible along pu la Lucifer ke lun ta thek-o, kan ta thek-o. Lam ta ningjepik. Alangli ta lasi lam ningje tha varet. Choro lo, sir.